أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق وتقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعات وكل بدعات ضلالة وكل ضلالة في النار صدق رسول الله فيما قال أو كما قال الله في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz insanoğlunun Allahu Teala'nın yarattığı eşrefi mahluk olarak kabul edilen insanoğlunun yeryüzüne gönderilmesi, burada imtihana tabi tutulması ve yeryüzünde hayat sürmesinin sebebi üzerine duracağız. Çünkü insanoğlu Allahu Teala yaratmıştır ki bunda bir ateist bile şüphe duymayacak kadar artık Rabbimin delilleri ve kanıtları gözler önündedir. Ve lakin insanoğlu Müslümanlar özellikle Allah'a ve ahiret gününe iman eden Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Resul ve Nebi olarak kabul eden Müslümanlara gelince evet biz Allahu Teala bizi yarattığına inanıyoruz. Onun bizim üzerimizde hak sahibi olduğunu, bizim için bir kader yarattığını, dünyaya boş olarak, başıboş olarak gönderilmediğimizi kabul ederiz. Ve lakin hayat içerisinde bulunduğumuz şartlar ve sıkıntılar neticesinde bir yerden sonra şeytanın ipimizi kopardığını, bir şekilde bizi ahiretten, İslam'dan uzaklaştırıp nefsimizin peşinde Allahu Teala'nın hoşnut olmadığı hallere bizi sürüklediğini biz biliyoruz. Onun için biz istiyoruz ki gene bugünkü konum başlığımız olarak yaratılış gayemiz. Allahu Teala bizi ne için yarattı? Kur'an bununla alakalı olarak bize ne buyuruyor? Biz Müslümanlar, günümüz Müslümanların ne kadar bu sözümüze sadığız. Çünkü biz hepimiz biliyoruz ki bir Müslümana sorulduğu zaman ne zamandan beri Müslümansın diye biz deriz ki kalu beladan. Yani insanoğlu yaratılmadan Allahu Teala insana beden vermeden önce Hz. Adem Aleyhisselam'ı yarattığı zaman ona nefis vermiş, ona akıl vermiş, ona irade vermiş ve onun DNA'sından, geninden yeryüzüne var olan bütün insanları çıkarmış. Kafir, mümin fark etmez. Yeryüzüne ne kadar varlık varsa aklı kemal olan, yani düşünebilen her varlığa bir sual sormuş. Demiştir ki eleystu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz. Rab kelimesi özellikle Allahu Teala bunu hususi kullanmış. Ben sizin Rabbiniz değil miyim dediği zaman onlar hep bir ağızdan kalu bela. Hiç şüphesiz ki sen bizim Rabbimiz, bizi yoktan var eden, bizi yeryüzüne gönderen, tabiri caizse hayatımızı tertip eden, halalimize, haramımıza, serbestimize, yasağımıza, doğrumuza, yanlışımıza karar veren yegane kuvvet ve kudret yaratıcı sensin diyerek hepimiz orada Allahu Teala iman etmişiz. Allahu Teala ondan önce şeytanın onun Allahu Teala'ya karşı bir ihanete girişeceğini ve Adem Aleyhisselam ve sülbüne, yani soyuna karşı bir düşmanlık besleyeceğini bildiği için özellikle Rabbül Alemin Kur'an-ı Kerim'de insanoğlundan bu yüzden misak aldığını söylüyor. Bir de Bakara suresi 30. ayet-i kerimede Allahu Teala melek topluluklarına sesleniyor ve şöyle buyuruyor. Aslında bizimle alakalı şöyle buyuruyor. Eğer güzel dinlerseniz burada bizler için, özellikle biz Müslümanlar ve insanlar için güzel bir mesaj var. Rabbül Alemin Bakara suresi 30. ayet-i kerimede melek topluluğuna sesleniyor ve şöyle diyor. Ve iz qala rabbuke lil melaiketi inni ca'ilun fil ardi halifeten. Allahu Teala melek topluluklarına dedi ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Halifenin anlamı nedir? Kendisine bir emanet verilen, bir yük yüklenen, bir görev verilen, bir sorumluluk yüklenen demektir. Onun için meleklerin özellikle cevabına dikkat ederseniz aslında meleklerin bazı tecrübelerinin, bazı deneyimlerinin olduğunu görüyoruz. İnsanoğlu var olmadan önce yaratılmış olan cin taifelerin yaptığı vahşet, cinayetler, katliamlar, zulüm, zorbalık, fitne, yeryüzünde kan dökmek gibi
fiillerden dolayı melekler ne diyorlar? Diyorlar ki kalu, dediler ki etec'alu fiha men yufsidu fiha ve yesfiku dima'e. Rabbim diyor, sen yeryüzünde bozgunculuk, fitne çıkaracak, senin sana verdiği sözde durmayacak, döneklik yapacak, sonra yeryüzünde zulmen kan akıtacak birini mi yaratacaksın? Ve sonra şöyle diyorlar: ve nahnu bizler nusabbihu ve bihamdik ve nukaddisu lek. Kale, Allahu Teala'ya diyorlar ki Rabbim biz seni yeterince hamd ediyor, yeterince ibadet ediyor, yeterince sana şükrediyor, yeterince sana teslim olmuyor muyuz? Yani biz yetmiyor muyuz deyince Rabbil Alemin aslında insanoğlunun, bizlerin yaratılış amacı olarak da melek topluluğuna şöyle diyor. Allahu Teala kale, dedi ki inni a'lemu ma la ta'lemun. Sizin bilmediğinizi ben biliyorum. Çünkü Allahu Teala insanoğlundan önce cin taifasını yarattığını Peygamber aleyhissalatü vesselam sahih hadislerinde bize haber veriyor. Onlara Allahu Teala insanoğluna peygamber, davetçi, Resul, Nebi gönderdiği gibi gönderdiğini ama onların sözlerinde durmadığını, döneklik yaptıklarını, Allahu Teala'ya karşı zalimlikte ve zulümde bulundukları, bunun neticesinde azap melekleri tarafından helak edildiklerini, yeryüzünden silindikleri söyleniyor. Ondan dolayı hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allahu Teala insanı var etmeden önce cin taifelerini yarattı. Onların ilk atası, nasıl insanın ilk atası Adem ise onların da ilk atası candı. Canı Allahu Teala var etti. Sonra Allahu Teala canı imtihana tabi tuttu. Aynen Adem Aleyhisselam'ı tuttuğu gibi. Sonra onları yeryüzüne, uzaya, aya, fezaya, sonsuzluğa saldı. Onlar türediler. Nesilleri arttı insanoğlu gibi. Sonra ne yaptılar? Allahu Teala isyan olacak fiillere kalkıştılar. Melekleri gördükleri halde Allahu Teala'nın gönderdiği peygamber ve kendi içlerindeki Resul ve Nebilerin tebliği, melekler vesaire her şey gözlerinin önünde apaçık olduğu halde onlar Allahu Teala'ya şirk olan, küfür olan fiillere kalkışınca Rabbil Alemin üzerlerine azap meleklerini gönderdi. Aynen Lut'un, Ad'ın, Semud'un ve diğer kavimlerin helak edilmesi gibi. Onların da öyle helak edildiğini, sonra Allahu Teala helaktan sonra onlara bir daha peygamber gönderdiğini, bir müddet ona itaat edip sonra gene isyana kalkıştıklarını, bu şekilde 3-4 sefer Allahu Teala büyük ikazlarda bulunduğu halde onların sürekli Allahu Teala'ya karşı isyan ve kötü masiyetler içerisinde olduklarını, en sonunda Allahu Teala büyük bir azap melek topluluğu ama azap meleklerinden büyük bir ordu hazırlattırıp uzayda, ayda, gökyüzünde ve yeryüzünde ne kadar cin taifeleri varsa hepsinin öldürülmelerini, yok edilmelerini emrediyor. İşte o zaman deniliyor ki büyük bir Rabbim yeryüzünü ve uzayı onlardan temizlettiriyor. O zaman deniliyor ki onların çocukları vardı. Bebekler, küçük yaşta çocuklar. Melekler dediler ki Rabbim biz bu çocuklara ne yapalım? Çünkü sonuçta bunları sana karşı bir masiyeti, isyanı söz konusu değil. Allahu Teala dedi ki onları birinci gök semaya alın. Yani kendi içinize alın. Deniliyor ki o zaman da onlardan bir çocuk olan Azazil yani şeytan küçük bir cin çocuğuydu. Melekler ona rahmet etti. Onu kendi içlerinde götürdüler. Orada meleklerle beraber kaynaştı. Onlardan Allahu Teala ibadeti, hamdi, şükrü veya her türlü kulluğu öğrendi. Tabi o meleklerden farklı olarak onun iradesi ve iradesi olmasından dolayı melekleri geçerek bir müddet sonra meleklerin hocası olabilecek bir seviyeye geldiğini ve deniliyor ki 30 bin yıla yakın, 20 bin yıla yakın istisnasız şeytan orada bir melek gibi yaşadığını, meleklere hocalık yaptığını, Allahu Teala ibadet, Allahu Teala'ya kulluk, Allahu Teala'ya teslimiyetle alakalı eğitim verdiğini ama Allahu Teala yeniden yeryüzünde bir halife yaratacağını söylüyor ya. Tabi burada daha şeytan isyan etmeden önce meleklerin Allahu Teala'ya neyi vardır? Bir sitemi var. Rabbim diyor biz sana yeterince hamd etmiyor muyuz? Çünkü baktığımız zaman İslam alimleri, özellikle muhaddisler, tefsirciler diyorlar ki Rabbil Alemin o kadar çok melekler yaratmıştır ki bir mesela günlük yağmur yağar. Dünyanın her bir tarafına yağmurlar yağar. Hatta ulema Allahu Teala meleklerin çokluğunu anlatırlarken diyorlar ki bir damlayı bir melek yeryüzüne indirir sonra girer sıraya. Kıyamete kadar daha o meleğe sıra gelmez ki bir damla daha yağmuru yeryüzüne indirsin. O kadar çok melek ve bunlar Beytül Ma'mur'da milyonlarca, milyarlarcası sürekli Allahu Teala'ya ibadet ediyor. Tavaf yapıyorlar. Allahu Teala'ya karşı bütün görevlerini dört dörtlük yerine getiriyor. Bundan dolayı onlar diyor nusabbihu bihamdike ve nukaddis. Yani biz seni istenilen şekilde tesbih, takdis etmiyor muyuz ey Rabbimiz? Daha sen niye yeryüzüne kan dökecek, bozgunculuk çıkaracak,
fitne yapacak, sana verdiği sözde kalü belada vereceği sözü yerine getirmeyen bir nesil mi yaratıyorsun? Hatta Mustafa İsyanoğlu bu ayet-i kerimeyi delil olarak getiriyor. Ne diyor? Diyor ki aslında ilk insan Adem Aleyhisselam değil. Çünkü Allahu Teala yeryüzünde bozgunculuk, fitne, kan, gözyaşına sebep olacak bir topluluğun daha önce olduğunu, aslında Adem Aleyhisselam ilk insan olmadığını, ondan önce teyzesi, halası olduğunu, bu tarz şeyleri söyleme sebebi bu. Ama bu ayette kast edilen o yeryüzünde bozgunculuk çıkaran, kan dökenlerin cinler olduğu bütün tefsirlerce bildiriliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bunu açık ve net olarak bildiriyor. Hatta Bakara suresi 30. ayetle ilgili tefsir kitaplarında Hakim en-Nişaburi El-Müderek'te, Sahihayinde, Darakutni'de aynı keza bunun cin taifesiyle alakalı olduğunu, onların bozgunculuğa sebep olduklarını söylüyor. Ama Allahu Teala şurada ne diyor? Özellikle bizi ilgilendiren kısmı nedir? Ve iz qala rabbuke lil melaiketi inni ja'ilun fil ardı halifeten. Yeryüzünde bir halife yaratacağım. İşte bizim bu sözde Allahu Teala hepimizin burada bulunan cemaatin herkesin istisnasız Allahu Teala'ya bir sözü vardır. Nerede? Kalu belada. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın geninden biz çıkarıldığımız zaman bize bugünkü bu nefis, bu akıl verilmiş ve Allahu Teala bizden bir söz almıştır. O da nedir? Yeryüzüne gideceğiz. Yani dünya hayatında Allahu Teala bizi imtihan için yeryüzüne gönderecek. Biz de burada namazımızla, ibadetimizle, kulluğumuzla, İslam'a hizmetimizle, her şeyimizle dört dörtlük birer kul olacağız. Hem ibadet edeceğiz hem de Rabbimizin davetine, ibadetine, insanları İslam'a, hakka davet edeceğimize dair verilmiş bir sözümüz var. Allahu Teala ilk insan olan Hazreti Adem Aleyhisselam'dan son peygamber olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bütün Resul ve Nebileri gönderme sebebi olarak ne diyor? Allahu Teala ibadet ve kulluk. Allahu Teala'ya teslim olmak, Rabbin gönderdiği Resul ve Nebilere tabi olmak, onların şeriatlerine göre kendi hayatımıza yön vermektir. Hatta Rabbül Alemin Duhan suresi 38. ayet-i kerimede de bizim boş, evrenin, uzayın, fezanın, hiçbir şeyin boş yaratılmadığını, her şeyin yaratılış amacının insanoğlunun, mesela biz bugünkü insanlar ne olarak hayata bakıyoruz? İnan ben baktığım zaman topluma, bak bugünkü Müslümanlara, dindar kesime de, sıradan insanlara da, ama da baktığım zaman insanlar bu dünya hayatında imtihanı unutmuş, bir halife olarak gönderildiğini unutmuş, yeryüzüne geliş amacını unutmuş. Ya biz paranın peşindeyiz, ya biz malın peşindeyiz, çok af buyurun, ya karının peşindeyiz, ya dünyanın peşindeyiz. Ama Rabbinin istek ve arzuları olan emrettiği o Kur'an'daki emirlerine gelince biz bir hiçiz. Oralı bile olmuyoruz. Sanki bizim sorumluluğumuz değil, sanki bizim sorunumuz değil, sanki biz bunun için yaratılmadık, başka bir gaye amaç ile yeryüzüne gönderilmiş gibi davranıyoruz. Ama Rabbül Alemin Duhan 38. ayet-i kerimede وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ diyor. Biz diyor yeri ve göğü ve içindeki her şeyi, yani istisnasız oyun olsun diye, eğlence olsun diye yaratmadık. Yani aslında bize bir uyarı yapıyor. Allahu Teala diyor ki şu dünya hayatını, bu mükemmel yaratılışı, ki dünya gerçekten mükemmel bir yaratılışla yaratılmış. Bugün bir misketi düşünün ki boşlukta, havada asılı duruyor. Hiç yörüngesinden kaymıyor. Belli bir yörüngede hareket ediyor. Güneşin etrafında dönüyor, kendi etrafında dönüyor. Gece ve gündüz kendi etrafında dönerken oluşuyor. Güneşin etrafında aldığı o yörüngede gidiş şekliyle de yani mevsimler dediğimiz ilkbahar, yaz, sonbahar, kış dediğimiz kavram oluşuyor. Allahu Teala hayatı mükemmel bir şekilde yaratmış. On binlerce, yüz binlerce tür varlık ve canlı yaratmış. Filinden tutun danasına, danasından tutun aslanına kadar onları terbiye eden, onların başında yani üstün ırk olarak da insanoğlu var. Allahu Teala bu kadar mükemmel bir düzen yarattığını, sonra bize diyor ki eğer siz akıl sahibi insanlarsanız bilin ki biz bunu da boş yere yaratmadık. Bu bir amaç ve gaye ile yaratılmış. Peki o amaç ve gaye nedir? Onu insanın kendisine sorması lazım. Onun için Allahu Teala bizi uyarıyor. Bize yeryüzüne geliş amacımızın aslında bir hilafet olduğunu, bu hilafetin de bir sorumluluğu olduğunu, burada sözünde durmayanların, aslında sözünde durmayanların ağır bir musibet ve bela ile karşılaşacaklarını da Kur'an'da açık ayetlerde bildiriyor. Hatta diyor ki Allahu Teala biz insana bu teklifi götürmeden önce, hangi teklif? Şu hilafet teklifini, halifeten diyor ya, bir görev üstlenmek, bir emaneti sırtlanmak görevini götürmeden önce diyor biz bunu dağlara teklif ettik. Allahu Teala misal veriyor. Diyor ki o koca dağlar, o böyle dağ kökleriyle yeryüzünü kaplamış olan dağlar o emaneti kaldırmaya güçleri yetmedi, parçalandılar diyor. Biz neye götürdükse kimse yanaşmadı. Herkes biliyor ki bu ağır bir sorumluluk ve mesuliyettir. Ama Rabbül Alemin ne diyor? İnsanoğlu diyor.
hemen diyor talip oldu. Ne zaman ki emaneti verdik ona sırt döndü, ihanet etti. Çünkü insan nankördür diyor. Neye nankördür? Rabbine karşı nankördür. İnsanoğlu hiçbir zaman demez ki beni yoktan var eden, bana şekil ve suret veren, bana rızık veren, beni kimseye muhtaç etmeyen, hiçbir varlığa vermediği şerefi bana bahşeden, beni mükemmel bir yaratılışla, akıl ile, irade ile yaratan Allahu Teala'ya karşı ne kadar şükrediyorum, ne kadar hamd ediyorum veya en azından ben namaza durduğum zaman ona karşı ne kadar samimi bir dua ve ihlas içinde ona teslim oluyorum diye kendisine sormuyor. Sorma ihtiyacı da duymuyor. Hatta biz öyle bir hayat içerisinde yaşıyoruz ki sanki sümme aşallahu Teala bizi var etmiş. Aynı deistler var ya, deistleri hepimiz biliriz. İnanç olarak Allah'ı kabul eden ama sümme aşa Allahu Teala'nın dünyayı içindeki her şeyi boş yarattığını, bir anlam gayeyle yaratmadığını, insanı da başıboş bıraktığını, kendi haline bıraktığını iddia ederler ki bu Allahu Teala'ya yapılabilecek en büyük iftira. Allahu Teala'ya insanı yoktan var eden o Rabbe, o ilaha yapılabilecek en büyük iftira, en büyük hakaret, en büyük aşağılamaktan başka bir şey değildir. Ki bugün bu insanoğlu, bugünkü insanlar dindar olan da dahil olmak üzere her ne kadar kalben bunu düşünmüyorsak biz hayatımız ve yaşantımız olarak böyle hareket ediyoruz. Onun için Rabbül Alemin başka bir ayet-i kerimede diyor ki inna cealna ma alel ardi zineten leha li yebluwahum eyyuhum ahsenu amele diyor. Muhakkak ki biz yeryüzünde olan şeyleri onların hangisi daha güzel amel edecek diye bir imtihan, bir sınama etmemiz için ona arzı bir zinnet olarak süsledik. Allahu Teala dünyanın bile insan için yaratıldığını, insanın imtihanı için yaratıldığını, aslında dünyanın bir tür insanın hakla batıl arasındaki tercihinin bir neticesi olduğunu ayet-i kerimede inne cealna ma alel ardi diyor. Yeryüzünü yaratılış amaç olarak Allahu Teala zinnet ile süslemek. Bak mesela baktığınız zaman Allahu Teala aynı toprak. Mesela toprak bir toprak değil mi? Dünyanın her tarafındaki toprağın tadı, lezzeti bir şey yoktur. Hatta insan yediği zaman tiksinir. Hiçbir şey olmayan o topraktan küçücük çekirdekler ki insanoğlu şekil de verdiğinde bir aklı olmayan, iradesi olmayan küçük çekirdeklerden muazzam ağaçlar ve o ağaçların hiçbirinin rengi, şekli, tadı, lezzeti, duruşu hiçbiri öbürüne benzemez. Allahu Teala müthiş bir neyle? Bir desenle, bir sanatla, munis bir sıfatla yaratmış. Allahu Teala diyor ki biz bunu da yarattık ne için? Hanginiz? Yani biz şu anda bir imtihan içerisindeyiz. Aslında şöyle diyeyim, biz şu anda üniversite sınavına girmişiz ve biz şu dünya hayatı içinde geçirdiğimiz zamanımız bizim imtihana tabi tutulduğumuz zamandır. Bizim için saniyeler ve saliselerle yarışıyoruz. Çünkü Allahu Teala'nın insanı boş yaratmadığını, aslında insanın dünyaya salınıp da kendi haline bırakılmadığını, sonra yeryüzüne zulmedenler, zorbalar, katiller, caniler bir taraftan merhamet eden, güzel yürekli insanların hiçbirinin boş olarak yeryüzüne gönderilmediğini, her yeryüzünde iyilik ve güzellik yapan ile batıla meyledip Allahu Teala'ya isyan eden, insanlara zulmedenleri ayırmak istediğini Allahu Teala söylüyor. Tabiri caizse bir fırın düşürün, insanoğlu altını bulduğu zaman, kayadan ayrıştırdığı zaman ne yapar? Onu yüksek bir ateşe tabi tutar. İçindeki farklı elementleri ayırır. Onu saf haliyle çıkarır. Zaten o altının saflığında olmayan her madde zaten işlerine yaramıyor. O çöpe gidiyor. Saf olan değerlendiriliyor. Ondan istifade ediliyor. Rabbül Alemin de hangimizin güzel şeyler yapıp hangimizin yapmayacağını, bizim bu amaçla, bu gayeyle bu yeryüzüne gönderildiğimizi, eğer biz akıllı insanlar isek, eğer gerçekten tevekkül ehli insanlar isek kendimize sormamız gereken şudur. Biz Allahu Teala'ya kalu belada bir söz verdik. Peki ne kadar sözümüze sadıkız? Şu anda ölsek hangimiz nereye gideceğiz? Acaba şu anda can versek Allahu Teala bizden emanetini alsa cennete mi cehenneme mi? Kabrimiz cennetten bir bahçe mi yoksa cehennemden bir çukura mı dönecek? İnsanın kendisine bunu sorması gerekiyor. Çünkü biz bir uçuruma doğru gidiyoruz ama hiçbir kimse o uçuruma gittiği halde işin gerçek ve hakikatini görmek istemiyor. Ondandır ki Mülk Suresi 2. ayet-i kerimede اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَاكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنَ عَمَلًا وَهُوَ عَز۪يزٌ غَفُورٌ diyor. O amel, bak dikkat ederseniz Mülk Suresi 2. ayet-i kerimede Allahu Teala ölümü de hayatı da ne için yarattığını, aslında bizim için ölümün ve hayatın ne anlama geldiğini, bizim ne için bu dünyaya
ölümlü olarak gönderildiğimizi ayet-i kerimede şöyle diyor. O amel ve davranış ve eylem bakımından hanginizin daha iyi ve güzel olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Yani Allahu Teala bize hayatı verdi. Bizi annemizin karnında 9 ay boyunca karanlıklar, 4 karanlık evre içerisinde geliştirdi. İnsanı eşref olarak, ahsen-ü takvim olarak en mükemmel bir yaratılışla yarattı. Sonra Rabbil Alemin bize anneler, babalar, mal, mülk, dünya hayatını verdi. Bize bir maişat verdi, geçim kaynağı verdi. Arkasından da Rabbim diyor ki biz hayatı imtihan için yarattık. Ölümü de imtihanın neticesine, kişinin sonunu ve neticesini belirleyen ne olarak? Bir netice olarak yarattık. Sonuçta burada olan her insan bir gün ölecek. Bu mutlak ve hakikat olan, asıl olan bir şeydir. Çünkü kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun diyor ayet-i kerimede. Her nefis sahibi yani nefsi olan, bir canı olan, Allah tarafından kendisine emanet verilen her canlı mutlak ölümü tadacaktır. Kimsenin bundan kaçma nasibi yok. Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam Hatemül Enbiya'ydı, peygamberlerin sonuncusu. O günden kıyamete kadar insanların en şereflisiyken o da vefat etti. Firavun ve Nemrut birer kendini ilah ve Rabb olarak insanlara takdim etti. Onlar da şerrin babalarıydı. Onlar da öldüler. Bugün de biz insanoğlu, bizden önce şu İstanbul'da Allah bilir belki yüzlerce nesil geçmiş. Hepsi ölmüş. Onların bedenleri toprağın içerisinde çürümüş, yok olmuş. Belki onların isimlerini, adlarını, namlarını hatırlayan bile yok. Yarın eğer kıyamet kopmaz da biz de ölür, bizden sonrakiler bizim şeklimizi, suretimizi bile hatırlamaz. Bazen bir belgesel filminde izliyoruz da 100 sene önce Avrupa'da veya başka İstanbul'da insanlar yürüyorlar. Ama o zaman çekim hızlı ya, yeni kameralar bulunmuş. Biz bakıyoruz ki orada yürüyen kimse yok şu anda. Hepsi ölmüş gitmiş. Biz de bir gün ölüp gideceğiz. Allahu Teala da ölümün de amacının insanoğlunun imtihanının neticesinde iyi ameller mi işledi, kötü ameller mi işledi? Allahu Teala'nın davetine icabet mi etti, yoksa nefsinin peşinden mi gitti? Onun netleşmesi, onun kesinleşmesi için bunun var edildiğini Mülk Suresi 2. ayet-i kerimede bu şekilde bize haber veriyor. Ve Rabbül Alemin cinlerin de insanların da kendisine kulluk, ibadet ve teslimiyet için yaratıldığını, hiçbir varlık başıboş yaratılmadığını, biz ne kadar dünyanın peşinde koşarsak, ne kadar malın peşinde, dünyanın geçici hevesleri, gayeleri peşinde ömrümüzü tüketir, her saniyemizi eksi olarak yazdırsak bile yaratılış amacımızın, anlıyor musunuz? Allahu Teala ibadet, kulluk ve teslimiyet olduğunu ayet-i kerimede, Zariyat Suresi 56. ayet-i kerimede söylüyor. Allahu Teala ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Biz bak dikkat edin ayette Allahu Teala her ayette insanlardan ve cinlerden bahsettiğinde Rabbül Alemin sıralama olarak önce cinleri zikreder, sonra insanı zikreder. Çünkü önce cinler yaratıldı. Onlar imtihana tabi tutuldu. İlk başlarda imtihanda yenildi. Sonra Allahu Teala onların vefasızlığı, Rablerine az olan şükürleri, Allahu Teala'yı unutmaları yüzünden insanoğlunu yarattığını söylüyor. Ve orada da melekler ne diyor? Sen yeryüzüne gene kan dökecek, bozgunculuğa sebep olacak, seni unutacak, sana sırt dönecek, nankörlük edecek birini mi yaratıyorsun? Rabbim diyorlar. Aynı şeyi insanın da yapacağını demek ki anladılar ki gerçekten insanoğlunda nefis vardır ve o nefis insana galip olur, aklının, iradesinin önüne geçer. Ondan dolayı Allahu Teala وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Biz cinleri ve insanları ancak bana ibadet ve kulluk etsinler diye yarattım diyor. İbadet nedir? Yani Allahu Teala için secde etmek, Allahu Teala'ya teslim olmak. İstiyorsanız iç aleminde kalbindeki zikri, istiyorsanız dilindeki zikri, istiyorsanız fiili, duası, namaz, istiyorsanız yatarken, uzanırken, otururken ki tevekkülündeki o duada Allahu Teala kulun bunun için yaratıldığını, bir de abd kelimesi kul demektir. Yani köle demektir. Allahu Teala bizi yoktan var etti. Bizden bir misal kaldı. Dedi ki ben sizi var ettim. Köle olarak var ettim. Siz de kendi hürriyetinizi benden satın alın. Ne ile? Benim koyduğum kural ve kaidelere riayet ederek, bana hamdü şükür görevinizi yerine getirerek, bana kalu belada verdiğiniz sözü yerine getirerek ne yapın? Hürriyetinizi kazanın. Eğer siz orada sözünüzü tutacak olursanız, benim de mutlak bir vaadimdir ki ilel ebed bitmeyecek bir hayat, sonsuz bir nimet ve sonsuza dek, artık o sonsuzluk ne kadar sürer bilemeyiz.
Ama Allahu Teala ilel ebed sonsuz bir hayat, sonsuz bir zenginlik, hürriyetleri ve her türlü haklarını da vaat ediyor. Ne karşılığında? Yeryüzünde insanoğlunun geçireceği 15-20 senelik Allahu Teala'ya tevekkül, ibadet ve Rabbine teslimiyet karşılığında. Allahu Teala sınırlar koymuştur. O sınırlara uymakla Müslüman mükelleftir. Helal ve haram sınırlarını koymuştur. Bizi bununla sınar. Rabbim bir şey yasaklamışsa bu insanoğlu için kötü bir şeydir ki Allahu Teala bunu insana zarar verdiğini bilir de Rabbim ondan razı değildir, öyle emretmiştir. Veya bir şey Allahu Teala serbest kılmışsa o da bizim iyiliğimiz içindir. Nasıl bizim iyiliğimiz içindir? Onu yaparak biz de Rabbimize ulaşır, kavuşuruz. Hatta Rabbul Alemin Nahl suresi 18. ayet-i kerimede insanın yaratılmasıyla alakalı olarak diyor ki ben insanoğlunu nimetlerini saymaya, diyor ki Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışırsanız o nimetleri sayıp bitiremezsiniz diyor Allahu Teala. Eğer siz tevekkül ederseniz şöyle bir tevekkül haline girip de Allahu Teala'nın insan üzerindeki onun nimetlerini, onun size verdiği, bahşettiği şeyleri sayacak olursanız bitiremezsiniz. Allah rızası için bizimle bir maymun arasındaki fark nedir? Maymun şekli olarak bak gidin çocukları bizim çocuklarımıza birebir benziyor yani. Çok benziyoruz birbirimize. Şekil olarak el, kol, bacak, vücut olarak da insanla maymun birbirine benzer. Onun için düşünebiliyor musunuz? Darwin çıkıp demiştir ki bizim atamız maymundur. Neden? Çünkü benziyoruz birbirimize. Yani yapı olarak ama peki bizim onlardan farkımız ne? Bizim onlardan farkımız irade. Bizi hayvandan ayıran özelliğimiz bizim irademizdir. Allahu Teala bizi nasıl yaratmıştır insanı? Melek ile hayvan arasında bir noktada yaratmış. Ayet-i kerimede de biz insanı eşref olarak, en şerefli bir mahluk olarak yarattık. Onlar ise kendilerini hayvandan aşağılık bir terekeye düşürdüler. Ne ile? İsyanla, masiyetle, sapıklıkla, kötülükle, Allahu Teala'nın insana yakıştırmadığı zillet ile kendilerini bitirdiklerini söylüyor. Düşünebiliyor musunuz? İnsanoğlu Allahu Teala'nın koyduğu sınırları çiğneyerek her türlü sapık fikre, her türlü sapık eğilime, her türlü sapık cinsel istismara kadar olacak her pisliğe yönelir. Netice olarak bir hayvanın bile yapmayacağı pislikleri, çirkinlikleri, fiilleri işler. Ve bunun neticesinde insan helak olur. Onun için Rabbül Alemin bu konuda bizi uyarıyor. Diyor ki ben sizin üzerinizde çok nimetim var. Onlar sayarak bitmez. Tabiri caizse hayatı veren Allahu Teala, canı veren Allahu Teala, malı veren Allahu Teala, her şeyi Allahu Teala vermiş. Rabbim bize bir mal bahşetmiş, bize bir hayat vermiş. Bugün bizim canımızı Allah verdi. Allah dileseydi bizden birini bir domuz suretinde veya bir domuz olarak dünyaya getirseydi itiraz etme şansımız olması bir yana o şekilde yaratıldığımızı bile bilmezdik. Ama Rabbim bizi şerefli bir mahluk olarak yarattı. Bizi bir Müslüman evladı olarak yarattı. Bize Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi bir peygamberin ümmeti olarak dünyaya gelme şerefine bizleri nail eyledi. İnan bugün Allahu Teala nimetlerin hepsini bir tarafa bırakırsak sadece İslam'la şereflenip Allahu Teala'ya bir sapıklığa gitmemek şartı kaydıyla yani tevhid inancı üzerinde o dini yaşamanın bile bir şeref olduğunu görürsünüz. Hindistan'da video izliyorum. Putperestlik, sapıklık o kadar ileri gitmiş ki adam gidiyor çok az bir ineğin yanında ellerini açıyor, o içiyor, o da içiyor yani. Bunda şifa kaynağı görüyor. Gidiyor ineği götürüyor, neymiş? Kutsal bir varlıkmış, Rabbiymiş, ilahiymiş, sümme aşağı. Gidiyor evinde gezdiriyor, neymiş? İnek orayı tezek yapsın da o da şereflensin bununla. Bunu bile yapan gidip buyurun yani farelerle her türlü şey yapıp bunu bir din olarak gören veya şeytanlara, cinlere tapanlar veya putperestlik gibi böyle putperestliğin en alasını yapanlar, farklı sapıklıklar, dini yozlaşı bugün Hristiyanlar ve Yahudiler. Bir kısmı diyor ki İsa, sümme aşağı Hazreti Meryem Aleyhisselam'ı Allahu Teala'nın eşi gibi gösterip Hazreti İsa Aleyhisselam da Allah'ın evladı gibi gösterecek kadar sapıkça fikirler ve sapkınlıklar içerisindeyken Allahu Teala tevhidi, hak İslam'ı yarattı gayeyi, insanın yaratılış gayesini bizlere nasip etti. Peki biz ne yapıyoruz? Maalesef bir komünist kadar, maalesef bir ateist kadar, maalesef bir deist kadar, maalesef bir sapık kadar bile, çeyreği kadar bile biz davamıza, dinimize sahip çıkmıyoruz. İnşallah Teala'ya kulluk ve ibadete gelince biz ne yapıyoruz? Bize ağır geliyor abi. Adama diyoruz ki ya abi niye şunu öğrenmedin?
Ya hocam öğrenemiyoruz. Abi sen meslek öğreniyorsun, iş öğreniyorsun, araba kullanmayı öğreniyorsun, işine ne gelse öğreniyorsun. İnşallah Teala davası ve dini olunca mı sana zor geliyor? Sabah biz kalkıyoruz 6-7'lerde yollara çıkıyoruz, servislere biniyoruz, sürünüyoruz, koşuyoruz, koşuşturuyoruz. Her şekilde çalışıyoruz akşama kadar topu topuna verdikleri bir asgari ücret uğruna. Ama hiçbir sohbete Allahu Teala'nın davasına ve davetine gelince sorduk mu? Ya valla hocam işimiz var, valla zor geliyor, valla olmuyor. Niye? Çünkü gerçekten Allahu Teala insanın bu konuda çok nankör olduğunu, hayatı ve güzelliği insana bahşeden Allahu Teala iken bile biz Allahu Teala'ya hamd etmektense Rabbime sırtımızı dönmenin yollarını arıyoruz. Yani o kadar nimetin içerisinde Allahu Teala'ya hamd ve şükür edip teşekkür edeceğimize bir de neredeyse süm'aşa neredeyse Allahu Teala'ya minnet edeceğiz. Adama diyorum ki ya arkadaş Allahu Teala'nın emridir namaz ibadet, diyor ki hele hocam dur bir emekli olayım bir hacca umreye gideyim süm'aşa. Allahu Teala adama muhtaç, onu bekliyor, yalvarıyor ona. O kadar ulu bir varlık ki sanki o namazı kılınca süm'aşa Allahu Teala'nın bir değerine bir değer katacak. O kadar insanoğlu nankör, cahil, bedevi ve gerçekten yani esfele safilin kendisini o dereceye düşürebiliyor. Hayvandan aşağılık dereceye düşürebiliyor. Onun için Allahu Teala gene bizimle alakalı olarak Beni Adem'in evlatları ki biz hepimiz Adem'in çocuklarıyız. O da diyor ki ve lekad keremna beni Adem'e ve hamelnahum fil berri diyor. Andolsun biz Adem'in oğullarını şerefli kıldık. Yani biz insanı şerefli kıldık. Ona bir şeref yüklendik. Ona bir şeref bahşettik. Onu en mükemmel şekilde. Düşünsenize biz şimdi başta meleklerin ibadetinden bahsettik. Değil mi? Bugün biz yarı yamalık namaz kılan insanlarız. Emin olun ki çoğumuz Fatiha'nın bile anlamını bilmeyiz. Okuduğumuz zikirlerin, tesbihlerin anlamını doğru dürüst bilmeyiz. Sadece Allah'a inanıyoruz. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Resul ve Nebi kabul ediyoruz. Emin ol böyle her tarafında delikler olan, sürekli suyu boşaltılan bir gemi gibi nehirde veya denizde yol alıyoruz. Çakır çukur ha battık ha çıkacağız. Böyle bir hayat sürüyoruz din adına. Ondan sonra melekleri düşün ki Allahu Teala belki katrilyonlarca yıl önce onları var etmiş. Onlar o günden bugüne kadar namaz ve ibadet ile hareket ediyor. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sahih hadislerde milyarlarca yıldır secdede olan melekler var diyor. Rükuda olan melekler var. Allah yani her bir namazın fiilini yerine getiren bir melek topluluğu var. Ve kıyamet kopuyor. Bak düşünün ki biz 50-60 sene yaşayacağız. 70 sene, 80 sene yaşayacağız. Kıyamet kopacak. Allahu Teala bütün melekleri, insanları, cinleri, Yecüc ve Mecücleri, bütün varlıkları yok edecek. Sonra yeniden ruhlarına, yani yeniden yaratılışla onları yaratacak. Allahu Teala hepimizi mizana çıkaracak. O milyarlarca yıl boyunca ibadet eden melekler gene ibadetlerine devam edecek. Hiçbir ödül ve mükafat almayacak. Bizim gibi belki yarı yamalık, doğru dürüst Rabbine hamd etmeyen, doğru dürüst ibadetlerini yerine getirmeyenler de cennete girebilecek yani. Bundan daha büyük bir şeref var mı? Bundan daha bir üstünlük var mı? Yok. Ama buna mukabilen maalesef o yarı yamalık ibadet de bize zor geliyor. O yarı yamalık Müslümanlık da bize zor geliyor. Bizim gece gündüz boş vakitlerimizi Allahu Teala'nın dini için sarf edeceğimize biz de aynı birer çengel koymuşuz bu davaya. Her birimiz bir yerden bu dine asılmışız. Dinin ilerlemesine biz de bir noktada sebep oluyoruz. İlerlememesine sebep oluyoruz. Neden? Bizim her Müslümanın bir motorun, bir çarkı gibi bu dinin ileriki nesillere ulaşması için mücadele vermesi gerekliyken biz kendimizi o kadar kendimizi hantallaştırmışız. Artık bütün civatalarımız, bütün balatalarımız küflenmiş, paslanmış. Artık biz dönmüyoruz. Dönmeyince dava da dönmüyor. Dava da bizimle kalıyor. Yarın Allahu Teala'nın huzuruna çıktığımızda Rabbim bu kadar nimetini hatırlatıp da bizim ne yaptığımızı sorduğunda ne olacak? Ne diyeceğiz? Bilmiyorum ne diyeceğiz. Onun için gerçekten Allahu Teala Tin suresi 4, 5 ve 6. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ diyor. Elbette biz insanı en güzel bir biçimde, surette ve en güzel bir yaratılışla yarattık. Vallahi çok güzel yaratılmışız. Herhalde bir sanat abidesinin eseriyiz biz. Bizi yoktan var eden Allahu Teala çok mükemmel yaratmış. İnsanoğlu kadar güzel yaratılmış, insanoğlu kadar mükemmel yaratılmış. Allah'ın yarattığı kullar içerisinde, varlıklar içerisinde insandan daha mükemmeli yok. Yani bir insan düşünsene, acaba insan anne karnında bütün kalbinden tutun gönlüne, kulağına, burnuna, azalarına kadar nasıl oluştu? Yani bir hücre, tek bir hücre nasıl bu kadar şey düşünüp
İnsanı bu kadar mükemmel tasarladı. Bu Allahu Teala'nın yaratmasıdır. Bu Allahu Teala'nın bizim üzerimizdeki hakları ve nimetleridir. Ama Rabbim ne olarak diyor? Diyor biz insanı mükemmel yarattık. İnsana şeref verdik. Adem'in evlatlarını en üstün varlıklar olarak yarattık. Ama insanoğlu meleklerin o başta ayet-i kerimede dedi ya yeryüzüne kan dökecek, bozgunculuğa sebep olacak birini mi yaratacaksın dedi. O sözü biz doğruladık. Ne ile? Yeryüzünde kan dökerek, ilahlık iddialarında bulunarak ve biz Müslümanlar Allahu Teala'nın iman bahşetti ya bir şeref, bu bir şereftir yani. Bugün burada Allah'ın rızası için oturup bir araya gelmek bir şeref. Her Müslüman için bir şeref. Neden? Bugün yeryüzünde Allah'ı hiç hatırlamayan insanlar var. Allahu Teala'dan bahsettiğinde kaçan insanlar var. Allah'a tahammül edemeyen insanlar var. Aynı şeytan gibi. Yani Marx'ın bir sözü vardı. Diyordu ki ben en büyük devrimci şeytandır diyor. Çünkü Allah'a diyor Allahu Teala'ya baş kaldırmış. Yani Allah'a isyan etmiş, bu bir devrimci olarak tarif ediyor. Kendisi ömrü boyunca Allah'ı inkar etti. Sonunda şuna kanaat etti ki ne kadar inkar ederse etsin Allah var. Yani tabiri caizse balcıkla güneş sıvazlanmadığı gibi, örtülmediği, gizlenmediği gibi Allahu Teala'nın varlığı da insanın kendi aslında kendini ortaya koyar. Bir insan aynanın karşısına geçip insanın yaratılışı üzerine tevekkül ettiği zaman hiçbir şekilde Allahu Teala'nın varlığı gizli değildir. Apaçık ortadadır. Çünkü bir imza var, bir sanatçı var. Bir ateiste bile desek ki ya vallahi geçen gün işte efendim bir çöplüğe kasırga girmiş, karışmış bir tane işte otomobil çıkmış. Kendi kendine oluşmuş. O rüzgar karıştırırken çöplükten bir otomobil çıkmış. Onu boş verin. Deseniz ki vallahi bir bisiklet oluşmuş. Ne kadar basit bir şey. Adam kabul etmez. Ateisttir der ki olur mu böyle şey ya? Nasıl bisiklet kendi kendine olur? Ama bu kadar kompleks, mükemmel bir dünya ve evren ve uzay var. Hatta bilim adamları evrenle alakalı ne diyor? Diyor ki Samanyolu galaksisi evren içerisindeki bir galaksidir. Samanyolu galaksisi gibi Allahu Teala 300 milyarın üzerinde galaksi yaratmış. Ve her birinin içinde 300 milyar, 400 milyar yıldız ve her yıldızın sistemleri vardır. Yani muazzam bir şey. Ve bunlar muazzam bir şekilde, mükemmel bir şekilde varlar. Ve insanoğlunun içinde bulunduğu Güneş sistemidir ki Samanyolu'nun en küçük sistemidir. Güneş sistemi güneşin etrafında dünyanın ve 9 gezegenin dönmesiyle aynı bir saatin şeyleri gibi, çarkları gibi hareket etmesi neticesinde Allahu Teala o kadar milyarlarca gezegen içerisinde dünyayı beğenmiş, dünyayı mükemmel yaratmış, milyonlarca hayvan türüyle, canlı türlerle, ağaçlarla, mantarlarla, aklınızın alamadığı her mükemmellikle yaratmış. Sonra insanı da büyük bir bolluk ve zenginliğin içinde dünyaya göndermiş. Emin olun bugün yeryüzünde fakir varsa, yeryüzünde aç varsa onun tek bir sebebi kapitalist zihniyetin, paragöz, çıkarcı, sömürücü zihniyetin o mazlumların mallarını, haklarını gasp etmesinden dolayıdır. Yoksa Afrika dünyanın en zengin kıtasıdır. Elmas, altın ve petrol zenginidir. Ama bugün halkı perişan, aç. Vallahi billahi tallahi yıllarca et görmeyen Afrika'da fakir mazlum insanlar var. Vallahi bazı insanlar Afrika'yı gezmiş diyor ki yaşlı insan yok. O kadar az gıda yetersizliği var ki insanlar 40 yaşını göremiyor. O kadar ki az gıda yetersizliği, fakirlik, bela, musibet o insanlar üzerine var. Peki bunu kim yaptı? Avrupa yaptı. Kim yaptı? Amerika yaptı. Kim yaptı? Kanada yaptı. Kim yaptı? Rusya, Çin yaptı. Dünyayı bunlar sömürdü. Sömürdükçe o insanlar rızıklarını. Peki sizce Allahu Teala olmasaydı, Allahu Teala'nın vaat ettiği bir mahkeme olmasaydı bu zalimlere kim hesap soracaktı? Bu zalimlerin cezasını kim verecekti? O çocukları, kadınları katledenler, yeryüzünde fitneden, zulümden, zorbalıktan başka bir şey üretmeyenler, gidip dünyada ürünlerin genleriyle oynayıp insanları zehirleyen, milyarlarca insanın kanserden, değişik hastalıklardan ölümlerine sebep olan o para göz, paraya tapan, parayı kendine Rab ve ilahlaştırmış olanların elbette ki eğer bir yaratıcı olmasaydı bunların yaptığı her zulüm yanlarında kar kalırdı. Ama şunu biliyoruz ki Allahu Teala zalimlere ve yeryüzünde Rabbinden gafil kalanlara da tehdidi var. Allah zalimin zulmünden bexaber değildir. Sadece Allahu Teala herkese bir mühlet vermiş. Yeryüzünde Firavun'a da mühleti verdi, Nemrud'a da mühleti verdi, Tağut'a da mühleti verdi, Amerika'ya, Çin'e, Rusya'ya ve diğer bütün zorbalara da o mühleti verdi. Nereye kadar? Ölüme kadar. Sonunda hepsi ölüp gidecek. Sonra mahşerde teker teker diriltilecek. Onların zulümleri ve bombardımanları neticesinde ölen küçük çocuklardan tutun, kadınlara, yaşlılara, mazlumlara, müstazaflara hepsi diyecek ki Rabbim
Biz ne yaptık ki bunlar bu kadar zulmü bize reva gördü? Zenginliklerimizi, haklarımızı gasp ettiler. Malımızı, mülkümüzü yediler. Bizi aç, perişan bıraktılar dediği zaman işte Rabbül Alemin bugün öyle bir gündür ki zerre-i miskal insanların iyilikleri ve kötülükleri teğet geçirilmeyecek. Bir zerre-i miskal bir kötülük yapan illa karşılığını bulacak. O kadar küçük bir iyilik yapan da mutlaka karşılığını bulacak diyerek insanların herkesin ne ektiyse karşılığında onu bulacağını vaat ettiği bir günden bahsediyoruz. Onun için gerçekten Müslüman buna çok dikkat edecek. Biz elimizden geldiği kadar Allahu Teala'nın o vasfını verdiği halife dediğimiz Allah'ın dinine sahip çıkan, namazıyla, ibadetiyle, kulluğuyla, gayretleriyle Rabbine hamd eden, Allahu Teala'ya teslim olan insanlardan olalım. Sakın ha ثُمَّ رَدَتْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ dediği hayvandan daha aşağılık, hayvandan daha şerefsiz, hayvandan daha düşük tereke sahibi olan ve gerçekten yaratılışının dışında bir zillete, çirkinliğe düşen insanlardan olmamak lazım. Çünkü Allahu Teala insanın nankör olduğunu, hain olduğunu, sebebi de Allah onu şerefli yaratırken bugün bakın sokaklarda travestidir, nonoştur, af buyurun, kunektir, ibnedir diyoruz ya. Ortalıkta geziyor. O kadar zillet, pislik içinde insanlar bir de kalkmış Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a dil uzatıyorlar. Akşama kadar erkek erkeğe, kadın kadına birbirlerine her türlü pisliği yapanlar, yeryüzünün en aşağılıkları, 2 kuruş para için erkek olup kendini satanlar kalkıp Peygamber Aleyhisselatü Vesselam namusuna dil uzatabiliyor. Neden? Çünkü şu bir gerçek ve hakikattir ki ciğer, diyor ya kedi erişemedi ciğere pislermiş. Onlar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şerefine giremedikleri için, o şereften mahrum oldukları için bunun neticesinde şeytanın onların azgınlıkta daha ileriye götürmesidir. Peki Müslümanlar ne durumda? Müslümanlar o kadar Rablerinden gafil, dinlerinden gafildirler ki elin pisliğinin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a, Allahu Teala İslam'ın değerlerine saldırırken biz o kadar dünyanın, malın, boş şeylerin peşindeyiz ki Allahu Teala'ya verdiğimiz hiçbir sözü yerine getirmeyen, yani tabiri caizse ahdinde durmayan, vefasız, nankör, gadreden, af buyurun nane seyrediyoruz ya, lavaş ekmeği gibi bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir gün Müslüman öbür gün ne oldu belli olmayan bir hayat sürdüğümüz için, onurlu olmadığımız için, küfre, zalime, İslam'ın değerlerine saldıranlara karşı bir diklik gösteremediğimiz için o af buyurun elin kuneki, elin ibnesi gelip peygambere dil uzatabiliyor yani. Sebebi bizim zilletimiz, sebebi bizim korkaklığımız, sebebi bizim samimiyetsizliğimiz, başka bir şey değildir. Onun için ثُمَّ رَدَتْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ dediği Allahu Teala'nın şerefli yaratıp sonra af buyurun Lut kavminin, Hz. Lut Aleyhisselam'ın kavmi ki o azgın, o lanetli kavmin fiilini bugün açıktan yapan ve bunu bir şeref sanan ve bunu da kalkıp yürüyüşleriyle, gösterileriyle, eylemleriyle de adını onur koyan, onur ki nasıl bir onursa, onursuzluk da onur olmuş. Af buyurun bizde öyle derler. Yani şerefsizlik, şeref kabul edilecek bir duruma gelmiş bu insanlar. Allah'ın hayvandan bile daha aşağılığı gördü. Yani ben böyle o aşağılık insanlara desem ki ya sümme aşağılık, domuz desem kıyamet günü domuz çıkacak diyecek ki ulan beni nasıl o yaratıkla bir tuttun? O aşağılık, o imanda, o insanlıktan nasibi olmayan, tabiri caizse hayvanlıktan bile nasibi olmayan o pis yaratıklarla beni nasıl bir tutuyorsun der yani, emin olun der. Onu bile demek o da bir şekilde hayvanlara iftira, hayvanlara karşı bir haksızlık ve nankör. Çünkü hayvan kadar şerefli bir varlık yok. Bugün köpek bizim hakir gördüğümüz bir canlıdır. Vallahi köpeğin gösterdiği vefa, insanoğlunun gösteremediği bir şeydir. Bir köpek. Ve bugün bir arıdan tutun, bir ayıya, bir ayıdan tutun, bir domuza kadar. Allahu Teala ne üzerine yaratmışsa en güzel şekilde o görevlerini ihya ediyorlar. Allahu Teala yeryüzünün çöp makinesi, çöp öğütücüsü olarak domuzu yaratmış. Yeryüzünün bütün pisliğini domuz yer. Sırtlan yer. Niye? Görevi o. Allahu Teala iğneyi yaratmış. İğneye emretmiş. O gidiyor merada yeşil otu yiyor. İçindeki bir takım kimyasalların neticesinde bembeyaz süt olarak çıkıyor. O da bize hizmet ediyor. Aynı keza baktığınız zaman yani hangi varlığa ve canlıya bakarsanız onun da dünyada bir şerefi, bir değeri vardır. Yani İslam dinine göre köpeği ellemek Şafii mezhebi ve Hanbeli diğerlerine göre necis kabul edilse bile köpek şerefli bir varlıktır. Bu esfele safilin olan, bu af buyurun yani homoseksüel mi diyorsunuz, travesti mi diyorsunuz, kunek ibne mi diyorsunuz, ne dediğiniz o yaratıklardan bu hayvanlar daha şereflidir.
Vallahi daha şereflidir. Emin olun ki yani bugün onlara mesela bazıları diyor ki hayvan oğlu hayvan. Öyle derse o hayvan da çıkıp seni Allahu Teala'nın huzurunda şikayet edecek. Diyecek ki beni nasıl bu yaratıkla bir tutuyorsun? Rabbim sen bunu şerefli yarattın. Bu beni kendini benden daha şerefsiz yaptı. Ben daha ab eşeğin erkek eşekle takıldığını görmedim, duymadım yani. Ancak insanların pisliği neticesinde ama bu yaratıklar her şerefsizliği yapıyor. Ve yapıyorlar bir de peygambere dil uzatıyorlar. Neden? Çünkü biz yatıyoruz. Yattıkça onlar azıyorlar. Anladınız mı? Onun için Allahu Teala gerçekten bizleri esfele safilin olan, hayvandan daha aşağılık olan, o şeref yoksunu, izzet yoksunu, onurdan mahrum olanlardan bizleri uzak eylesin. Ayet-i kerimenin devamında Tin suresi 6'da ise şöyle diyor. İllellezine amenu ve amilu salihati felehum ecrun gayrun memnun. Allahu Teala ancak diyor. Bak Allahu Teala bizi şerefli bir varlık olarak yarattı. Sonra dedi ki ben size bir yük yüklendim ki bu yük Kur'an ve sünnettir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Adem aleyhisselamın ve Hazreti Adem aleyhisselamdan Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselama kadar gelen 124 bin peygamberin yükü tevhid davasıdır, namazdır, ibadettir, kulluktur. Aynı keza Rabbül Alemin sonra ne diyor? Evet diyor biz insanı güzel yarattık ama bir kısmı kendi esfele safilin hayvandan bile daha aşağılığı yaptı. Ancak o kimseler bunlar müstesna diyor. İllellezine amenu o kimseler müstesnadır ki onlar iman eder. Ve amilu salihati ve salih amel işlerler. Salih amel nedir? Allah'ın hoşnut olduğu her fiildir. Yani bir insana tebessüm etmek salih bir ameldir. Bir fakiri gözetmek salih bir ameldir. Bir Müslümanın 5 vakit Allahu Teala'nın huzuruna temiz pak bir şekilde çıkıp ona ibadet etmesi salih ameldir. Bir insanın harama bulaşmaması güzel bir ameldir. Allah'ın hoşnut olduğu bir ameldir. Felehum ecrun gayrun memnun diyor. Onlar için devamlı ve mutlak ve ebedi bir mükafat vardır. Kimler? Allahu Teala iman eden ve imanın neticesinde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olan o insanlar için. Kassas suresi 50. ayet-i kerimede de Allahu Teala insanların nankörlüğü neticesinde Allahu Teala'dan vazgeçip hevalarının peşinden koşmasıyla alakalı şöyle buyuruyor. فَاِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمُوا اِنَّمَا يَتَّبِعُونَ اَهْوَاءَهُمْ وَمَنْ يَضُلُّ مِمَنْ اَتَّبَعُ هَوَاءُ بِغَيْرِ هُدَّ مِنَ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ لَا يَهْدِي قَوْمَ الظَّالِمِينَ diyor. Ey Muhammed aleyhissalatü vesselam eğer sana cevap vermezlerse yani sana icabet etmezlerse sonuçta Peygamber aleyhissalatü vesselam bir dava getirmiş. Bu dava Allahu Teala'nın kelimetullah dediğimiz davasıdır. Allah'ın kelimesidir. Allahu Teala'nın vahisidir. Allah'ın tevhid inancıdır. Allahu Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eğer sana cevap vermezlerse onların sadece heveslerine yani nefislerine uyduklarını bil. Biz Müslümanlar da Allahu Teala'nın emrine, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam davetine uymadığımız zamanlar oluyor. Çünkü Rabbim bizi hakka davet ediyor ama biz bazen çizgimizi kaybediyoruz. Anlıyor musunuz? İşte Allah'ın Resulüne Allahu Teala diyor ki sen onları davet ettiğin halde onlar sana itaat etmiyor, senin sözünü dinlemiyorlarsa bil ki bu konuda hevalarına uydular. Nefislerine kurban gittiler. Nefis onlara galip geldi. Dünyalık menfaatleri 2 kuruş dünya çıkarı onların dininin önüne geçti diyor. Onları Allahu Teala'dan uzaklaştırdı. Evet, Allah'tan bir yol gösterici olmadan hevasına uyandan daha sapık kim olabilir ki? Allahu Teala bir yol gösterdi. Rabbim onlara bir hidayet kapısı açtı. Onlar da afuyun uçkuru, nefsi, dünya peşinde. Bazı insan türleri var şu dünya hayatında. Gece gündüz nefisleri peşinde koşar. Bir gün Bodrum'da, bir gün orada, bir gün sahilde, bir gün barda, bir gün diskotekte, bir gün kahvede, bir gün orada. Hep nefis. Tek dertleri hayvanlar gibi nefislerini tatmin etmek. Onun peşinde ömür tüketirler. Hiç Allah akıllarına gelmez. Hatta bazılarına Allah'tan ve ölümden bahsedince diyor benim yanımda bunları konuşma. Benim huzurumu bozuyorsun. Nasıl bir huzursa hey be ahmak. Senin huzur evine düşüp de ölümü her gün düşünüp bozuk kaset gibi ah vah hasret diyeceğin günler yakın. Sen ne kadar inkar etsen bir gün onun kucağına düşeceksin hakikatin. İşte böyle insanların olduğunu Allahu Teala zaten söylüyor. Daha sapık kim vardır ki Allah zalim millete şüphesiz doğru yola erdirtmez. Eğer bir insan içinde yoksa, bir insana Allahu Teala'nın davası ulaşıyorsa,
hidayet, hak, doğru, güzel olan anlatılıyorsa, o hala sırtını dönüp bildiğini okuyorsa, Allahu Teala artık buna doğru bir yolu göstermeyeceğini söylüyor. Yani buna istikameti göstermeyeceğini söylüyor ve gerçekten insanın bu konuda ciddi düşünmesi gerekiyor. Çünkü Allahu Teala Kıyamet suresi 36'da da diyor: "Eyyahsebul insanu eyyutrake sudda" diyor. İnsan başı boş bırakılacağını mı zannediyor? Bize söylüyor ha. İnsan başı boş bırakılacağını mı zannediyor? Ben de size soruyorum. Acaba biz boş mu bırakıldık? Yani Allahu Teala bizi şu dünyaya gönderdi. Hiç mi denetlemiyor? Bizim başımızda katibin melekler yok mu? Bizim sürekli 24 saat hayatımızı kameraya çeken, iyi ve kötü her şeyimizi not alan melekler yok mu? Yani biz bu dünyaya başıboş, keyfimize, nefsimize göre yaşayalım diye mi gönderildik? Hayır, kesinlikle ve kesinlikle değil. Hatta bu konuda İmam Şafii rahimullah bu ayetle alakalı olarak şöyle buyuruyor: bildiğim kadarıyla Kur'an-ı Kerim alimleri başıboştan, Kur'an-ı Kerim'deki ayette alimleri başıboştan maksat hakkında emir veya nehi bulunmayan kişi, yani bir görev ve sorumluluk yüklenmemiş kişi anlamında kullanıyor. Yani Allahu Teala biz size bir görev vermedik mi? Sanıyorsunuz ki biz öylesine dünyaya gönderdik. Siz deyin ki Allah var, Allahu Teala bizi yaratmış, Allah bizi yoktan var etmiş. Ben ona iman ediyorum, ona inanıyorum. Hatta Adnan Oktar gibi maşallah hoppala şuppala deyin yani. O bir anlam ifade etmediğini, illa insanın imtihanının gereği olan ne isteniyorsa onu yapmaktır. O da nedir? Kulluk ve ibadettir. Zaten ayet-i kerimede okuduğumuz zaman Allahu Teala ve ma halaktu'l cinne vel insa illa liya'budun. Biz cinleri ve insanları sadece ve sadece bize kulluk ve ibadet etsinler diye yarattık diyor, başka bir şey demiyor. O zaman kardeşlerim, biz de bu gaye ve amaç ile yaratıldık. Sakın ha bunu düşünmeden gün geçirmeyin. Kendinizi sorgulayın ya. Bu akşam yatmadan önce mesela biz hep dünyalık hesaplar, kitaplar yapıyoruz. Kendimizi biraz sorgulayalım. Diyelim ki bizim akıbetimiz nereye doğru gidiyor? Bu gidiş nereye doğru? İyiye mi, kötüye mi? Biz bir sene önce daha mı dindardık, bugün mü daha dindarız? Bunu insanın kendisine sorması lazım. Veya bir sene, 2 sene önce biz daha çok mu İslam'a hizmet ediyorduk? Şimdi mi bozulmaya başladık? Veya şimdi mi gevşemeye başladık? Bunu bizim kendimize sormamız lazım. Çünkü kendimize sormazsak ne olacağını ben size söylüyorum. Adım adım, aşama aşama, milim şeytan bizden davamızı alıyor. Bizi Allah'tan ve Resulünden ve hakikatten ve sırat-ı müstakim, dost doğru yoldan uzaklaştırıyor. Biz de böylelikle yavaş yavaş dinimizden, inancımızdan uzaklaşacağız. Allah muhafaza, yarın belki nifak kalbimize girecek. Artık geçmiş amelleri batıl olarak yazılmış. Kendisi de Allah'ın lef-i mahfuzunda kafir olarak nakşedilmiş. İlel ebed cehennemlik olacak insanlardan olabiliriz. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam münafıkların münafıklığı kabul etmediğini, hatta kendilerini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bile daha dindar gördükleri rivayetlerde açıkça bildiriliyor yani. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve şeriatten uzaklaştırmasın. Rabbim bize hakkıyla kendisine kulluk ve ibadet eden kullarından eylesin. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecma'in ve şuhedai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha. Temas salavatullah.